Cut. Ngiti ka agad. Angas muna. Pag gumanong kami ang ngiti. Pag pangatlong gano'n namin, exit. Angas muna. Yan. Beauty. On action, ganun ka. Yan. Huwag mo paglaruan yung bibig mo, maano. Normal lang. Normal ka lang ngayon. Game. Angas na maganda. Nasa mata, more than the mouth. Roll. Kim. Rolling Ito 5, 4, 3, 2. Your mouth. Maganon mo. Mata lang. 5, 4, 3, 2. Action. Kulang yung ngiti mo, Kim. Kulang yung ano mo. Bala ka ganun ka. Meron ka ganun ka. Tas on action, Kim. Ganun. Yes. Fighting form. Stand by. Okay, ready. And roll. Rolling 5, 4, 3, 2. Action. Stop! Sorry, Dre. Ako dumiretso. Ano kayo?